Nā, kua tae atu ngā pūkōrero rangatahi ki Tūranga mō te whakataetae manu kōrero o te motu, nō nā noa nei i mutu ai te pōhiri, kei reira tā tātou tangata Rapaera Tāwhai i tēnei wā nei, nō reira Rapaera he aha ngā kōrero o te wā kei a koe? Ae Scotty whakaeke mai te tini me te mano ki runga o Hohau Hauhaupiko, a ki konei ki Tūranganui-ā-Kiwa, a ki tēnei te whakataetae ngā manu kōrero mō tēnei tau, a kei muri i a au ko ngā, a, ko ngā kaimahi, ko ngā kaupoi o Te Tairāwhiti e whakariterite ana i tēnei o nā hōro, a kia pai ai te, a, te tīmatanga o tēnei o ngā whakataetae āpōpō. Nā, kua 18 tau tēnei o ngā whakataetae e ngaro ana i tēnei rohe o Te Tai Rāwhiti. I taua wā, i Ruatōrea te whakataetae nei e whakahaeretia ana, ā, ko te toa o ngā wāhanga e rua i taua wā he wāhine, ā, nō roto mai o Manawatū. Ā, nā, i, i tēnei tau 15 ngā rohe e whakataetae ana mō ngā wāhana e whā, nō reira tokowhā Ngā kaikōrero nō tēnā kura, nō tēnā kura, nō tēnā rohe, o ngā rohe 15, e whakataetae ana kia kitea ko wai te pūkōrero toa o te motu. Mahi nui kei mua i te aroaro o ngā kaiwhakawā, nō reira Rapaera, āe rānei kua kōrero koe ki a rātou, te rōpū kaiwhakawā, he aha koia te hiahia o rātou kia kitea e rātou, kia rāngona e rātou i roto i ngā kōrero a ngā taiohi nei, a ngā rangatahi nei? I au e kōrero ana ki te hunga whakawā ko tā rātou e hiahia nei kia mōhio pū ngā kaikōrero nā ranatahi nei ki wā rātou e whakaputa nei, ā, kia kaua e tino hōhonu rawa kei ngaro te wairua o ngā kōrero me te mea nei he kaumātua he pakeke kē rātou. Ko te mea nui kia, kia mahara, kia mōhio ai rātou, ā, ki tā rātou e whakahua ā-kupu nei, ā, e whakahua ā-reo nei, me te aha, ā, kia rongo hoki ko tēnā mita, ko tēnā mita, ā, kia māia hoki te tū. Anei ngā kōrero a tētahi o ngā kaiwhakawā, ā, a Joe Pihema. Ā, te hiakai. I te hiakai o te kaikōrero ki ta whakaputa i ōna katoa, ā, kia kitea, ā, tōna ihi, tōna wehi, tōna tapu. Engari i roto hoki i tērā tūāhuatanga, ā, ko te pai o te, te takoto o te kupu, ā, me te whaka, ā, te whakatakoto, ā, i tana kaupapa, ā, kia kitea, ā, tētahi rautaki e pai ai, ā, te kawe o te kaupapa. Koinā noa iho. Nō reira Rapaera, he aha ngā whakamārama mō te rā tuatahi āpōpō, hei āhea tīmata ai, ko wai mā ka tū ki te whakapuaki kōrero? Āe, ā, hei te whitu karaka, hei te haurua i te whitu karaka ka, ka huaki nā tatau, ā, ki tēnei o nā whare i te mea, ā, ka roa te wā āpōpō ka tū ko ngā tuākana o tēnā rohe, o tēnā, o tēnā rohe. Ka tīmata ake i ngā kōrero tene, nō reira ko ngā kōrero ohorere wēnei, ā, e rima tonu ngā kaupapa ka whakawhiwhia ki a rātou e rima meneti noa te wā, ā, hei whakarite i tā rātou tū ki runga i te atamira, ā, hei ā muri atu i te wā tina ka tū ko ngā tuākana anō, engari ko ngā kōrero wēnei kua marama noa atu e whakarite ana, ā, e whakarite ana i wēnei o ngā kōrero. Nō reira, He mahi nui kei mua i te aroaro, hei te rā i muri atu i tēnā, ā, ko ngā tāina ka tū. Tēnā koe Rapaera, e mihi atu ana ki a koe i ēnā whakamārama. Ka pai rā.